олохтооҕо Маргарита Индиева уонтан тахса сыл библиотекарынан үлэлээбит. Бу сыл тохсунньутугар үлэтин миэстэтэ сарбыллан сир-халлаан иккардытыгар хаалбыт. Ол иһин нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинигэр учуокка турар. Сокращение барбын хибээстээн тэрилтэм алты хаччы төлүөхтээх онтубун ылан бараммын үчүгэйдик булуом диэн бэйэм бэйэбэр эрэл санаалаах сылдьабын. Ханнык үлэни көрдүүр былааннааххыный? Онтон мин киирэрим тахсан баран кэлэрим элбэх. Биһиги табалар баккыһыбын иннигинэн бириэмэлээх үлэни булуохпун баҕарабын. Дьокуускай куорат нэһилиэнньэтин дьарыктаах буолуутун киинигэр үлэтэ суох 1860 киһи баара биллэр. Олортон сэттэ сүүһэ түөрт уоннарын ааспыт дьон. Балартан 21-дэрэ бочуоттаах сынньалаҥҥа барыахтара 5 сыл хаалбытын кэннэ үлэтэ суох сылдьааччылар испииһэктэригэр тураллар. Кинилэргэ анаан араас хайысхалаах үлэ ыытыллар. Ол курдук бастакытынан кылгас болдьохтоох үлэлэр тэриллэллэр уонна уонна кинилэр үлэҕэ киирдэхтэринэ хамнастарыгар эбии 6990 соккуобай кээмэйдээх материальнай көмө бэриллэр. Үлэ булбат түгэннэригэр пособие анал кээмэйин ылаллар. Предпенсионердарга диэн 11 тыһыынча 210 соккуой буолар пособиелара. Онтукуннара ол эми оройуонук кассанаахтах холобура курдук 15 тыһыынча буолар. Онтон хотугу усурду хүрбикки тыһыынча таха буолар. Онно ити кэмэ буллааны пособие устата киниэхэ хананар. Оттон урукку кэмҥэ пособие кыра кээмэйин учуокка турааччылар сыл устата ылар эбит буоллахтарына, быйылгаттан үс эрэ ый устата харчы төлөнөр. Федеральное правительство урааҕынан кыра кээмэйэ 1500 хоккой буолбута. Онно холобура районный коэффициены кыттаахтаха бу холобура куоракка 2 тыһыынча 1 мөһө курдук буолар. Онтон хотугу улуустарбыта булаана 3 тыһыынчалыы тиийэр. Ити кыра кээмэй булаана холобура өр үлэлээбэккэ дьон ылаллар, хаҥа опытуох, хаҥа кэлбит үлэ көрдүүр дьоннор ылаллар. Пособие улахан кээмэйигэр түбэһэр дьон урут 4 900 мөһөккө тэҥнэһэр харчыны ылар эбит буоллахтарына, быйылгаттан төлөбүр икки бүк төгүл үрдээтэ. Дегим түме районный коэффициена ааҕан таһырдахха холобура куоракка 11 тыһыынчаттан тахха болар, онтон була хотугуйун улуустарбыттар 16 тыһыынча тиийэр. Холобура кини үлэтэ ки центр занятости кэлэригэр кини биир сыл устата үрбалта нэдиэлэттэн элбэхтэ үлэлээбит буллаҕына киниэхэ ити пособие ананар, онтон була хамнаһан көрөллөр. Холобура хамнаһа ити кээмэйтэн улахан була ити кээмэйтэн үрдүгэ суох киниэхэ пособие бэриллэр, онтон була хамнаһа кыра була ол хамнаһын суотунан ааҕыллар. Баларга государство пособиены алта устатын тухары биэрэр. Дьарыктаах буолуу киинэ үлэ миэстэтин булан биэрбэт түгэнигэр үөрэхтээһин боппуруоһун тэрийэр уонна рабочай идэнэн хааччыйар. Дьокуускай куорат дьарыктаах буолуутун киинигэр балтараа тыһыынча вакансияҕа 5 тыһыынча үлэ миэстэтэ баар. Балартан аҥардара үөрэхтээх специалистарга наадыйаллар. Элбэх вакансиялар көрүллэллэр бухгалтердарга, экономистарга, быраастар, быраастар, медсестралар, инженердэр наадалар. Маргарита Индиева бэйэбэр наадалаах үлэни булуом диэн эрэл санаалаах. Нэдиэлэҕэ үстэ кэлэн сөптөөх вакансиялары көрөр. Софья Номова, Евгений Рязанскай, Саҥа күн.